另外一方面咧，嚟睇下今日啦，華美銀行連續十三年携手洛杉磯湖人隊舉辦感恩節回饋社區系列活動，而兩位咧前湖人隊球星、湖人隊啦啦隊以及係華美銀行義工，日前都喺舊世軍英格五分會為三百個有需要嘅家庭咧發放感恩節火雞同埋食物嘅。 華美銀行表示，銀行好高興能夠同湖人隊一齊喺佳節來臨之際回饋社區，將節日嘅喜悅同關愛送至有需要幫助嘅家庭。曾經效力湖人隊奪得冠軍嘅霍里，以及 NBA 史上連續出場最多嘅球員鐵人格林，當日亦都嚟到呢個位於英格伍嘅救世軍分會。 So it's just a wonderful feeling to let those guys still know that we still care. We're still, you know, in the community trying to give back and being a part of the Lake organization and, and not letting them know. Well, letting them know that we still remember all the love and support and just try to return the favor. It's about giving and giving back and uh, sharing the love that has been poured out toward you. You gotta remember, you know, where you've come from. Uh, at the same time you remember those who helped you along the way but don't forget those who might be you know in a maybe a less fortunate situation at some point in time because just any given moment we could be in that position and so you got to always remember that and be appreciative of the days that you have 過去十三年間，喺華美銀行嘅支持下，感恩季回饋社區活動已經幫助成千上萬需要被關愛嘅兒童同成人。天下電視記者馬俊採訪報導。